Deungki nyoe dipajoh ubena keubaikan, saban lagée apui dipajoh kayée nyang ka tho. Keuhée beunci teuh keu gob kareuna gob ka lheueh hareuta, beunci teuh keu gob kareuna gob ka rayeuk jabatan. Kon nyan meunan? Beunci teuh peue-peue nyang laén, gob ka leubeh malem pada geutanyoe. Kareuna leubeh rayeuk jih, maka geutanyoe pun juga meu'en até. Leubeh kaya jih juga até. Maka untuk até nyoe beujroh, peue peugah, "Athib ta'ma tuqa," peugah, "Istajib da'wa tuqa." Makan olehmu ata nyang haleue, niscaya diterimakan akan doa engkau. Untuk mendapat bubagaih geuteurimong doa, pajoh nyang haleue. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-far'us salisu ma yatakarraru bi takrari sinina. Bermula furu' yang ketiga pada menyatakan sembahyang yang berulang-ulang. Dengan sebab berulang-ulang tahun, yaitu empat perkara. Ya, berarti bak furu' nyang keulhée geuneuk peugah masalah sembahyang yang berulang-ulang. Kiban muphom dengan sebab berulang-ulang thon. Ha, makna kon ulang tahun, berulang-ulang thon. Ha, bergantoe-gantoe. Nyan geupeugah na peuet peukara. Dengan sebab berulang-ulang tahun, maka ata nyan na peuet peukara. Yang pertama, sembahyang hari raya Ramadan dan hari raya haji, ya, yaitu hari raya kecil dan hari raya besar. Makna geukheun hari raya Ramadan, yaitu hari raya kecil. Ya, watée geukheun kana, keu soe lé nyang jeuet meuuroe raya nyan? Keu ureuëng nyang na berpuasa Ramadan. Ma ureuëng hana puasa Ramadan jeuet meuuroe raya? Bah han jeuet, ma jeuet cit. Teuma kon hak gobnyan. Yang hak cuma kepada ureuëng yang berpuasa. Nyan teuh geupeugah. Yang phon adalah sembahyang hari raya Ramadan dan hari raya haji, yaitu hari raya kecil nyang geukheun hari raya Ramadan. Yang hakikat uroe raya adalah uroe raya haji. Ya, ti meunyoe lheueh Ramadan na geurumpok keumeunangan, berarti geupeugah hari raya kecil, yaitu hari raya Ramadan. Ya. Ka? Ya, meunyoe geukheun hari raya besar, yaitu hari raya haji. Nyan beuphom. Watée tanyong lé aneuk teuh, ka uroe raya gob, cuma uroe raya Ramadan, cuma siuroe. Ka nyan meunan? Ya, nyang hanjeuet tapuasa lé geutanyoe padub uroe lam sithon? Padub? Mandum-mandum lam sithon padub uroe? Uroe raya Ramadan siuroe, uroe raya haji kareuna uroe raya droe siuroe, tamah uroe tasyrik lhée uroe. Jeuet limong uroe hareuem puasa lam sithon. Ka nyan meunan? Pakon hareuem? Kareuna uroe raya peurtama adalah geutanyoe untuk geuyue silaturahim. Hareuem tapuasa, geupreh jamé, beutajak bak gob, ka meunan. Meunan cit uroe raya haji, uroe raya phon. Nyan hareuem tapuasa. Nyang laén cit ka uroe tasyrik. Uroe tasyrik hareuem tapuasa, uroe lhée uroe nyan. Hana pakon. Geukira ureuëng Arab teungoh madé sie. Ha, menjemurkan daging. Ha, kon keureubeuen na. Teumsie, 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 hareuem berpuasa. Berarti jeuet bak uroe raya haji 4 uroe, tamah uroe raya Ramadan 1 hari. Maka hareuem tapuasa lam sithon 5 uroe. Oh, Yusri. Hambat? Teuka dua tu. Nyang bak Walid tu lom. Oh, ada yang lom, Mak Nur. Ka cit, Pak? Padum uroe cit, Pak? Oh. 5 hari. 5 hari lom bahasa Indonesia ni. Lima. Oh, bèk lima. Limong ju. Limong, baik dah ni. Biasa ngadé kan? Ngadé, ya? Nggak biasa ngadé, ngadé. Hana bahasa Indonesia dah ni. Dah kan? Nyan hari raya besar, hari raya haji, cit, Pak. Hari raya kecil, hari raya Ramadan. Biar nampak tu. Biar Ramadan itu puasa. Dah. Ya, nyan berarti peue keuneuk peugah? Na sunat bagi geutanyoe bak uroe raya Ramadan, lheueh puasa Ramadan, sunat untuk taseumbahyang, yaitu uroe raya kecil. Dan sunat taseumbahyang lom bak uroe raya haji siuroe. Ya, karena mula ulang thon. Hai ka meureumpok puasa. Berarti ka payah ka na sunat seumayang. Oh, ka meureumpok ureuëng uroe raya, bak tanyoe hana meurumpok uroe raya, juga geusunatkan untuk seumayang hari raya haji. Ya, sunat muakkadah. Ya. Ka. Yang kedua, sembahyang tarawih. Ya, yang kedua sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih iduek lam buleuen Ramadan. Ha, geusunatkan bagi geutanyoe. Pakon? Nak deuh syiar agama geupeugah. Ya, bèk hana muphom nyoe pih. Nak deuh bahwa geutanyoe ureuëng seumayang tarawih nyoe adalah nak deuh tamé syiar agama Islam. Ya, kaphé meunan peubuet tanyong, ya. Awak nyan ho meuteue beu-Imlek, ya. Ha, beu-Imlek, Imlek ni, deumeuléh. Ha, Imlek uti, ya. Ampo-ampo. Ha, peue dak keu gob. Ya, buet droe jih tanyong. Ya, bak jipeue lé, mandum-mandum nyoe kan. Bak até. Karena untuk tapeurbaiki saboh até, hék. Untuk tapeurbaiki saboh até, hék. Maka deungon seubab na uroe raya, insya Allah ka na meujak-jak. Dia meuadat bak buceh uroe raya, nyan cit, Pak? Ya. Nan jak uroe laén silaturahim. Hana. Payah. Payah. Nah, teuma, Pak? Ya. Payah geuhon aki, ya, meukeubit? Ya. Ulam tengok Syarifah tu. Jak bak Said nyoe, bak Said jih, kan, ya? Ya, berarti susah untuk ileumèe batin. Cuma kana uroe raya, ka meurumpok tajak. Keumpat, ka saboh lé. Nyan. Kana pakon até nyoe? Até nyoe kan. Kiban geupeugah. Al-hasadu, ban? Dengki nyoe, al-hasadu ya'kulul hasanata kama ta'kulun narul hatab. Dengki nyoe dipajoh ubena keubaikan saban lagée apui dipajoh kayée nyang ka tho. Kuhé beunci teuh keu gob kareuna gob ka lheueh harta, beunci teuh keu gob kareuna gob ka rayeuk jabatan. Kon nyan meunan? Beunci teuh peue-peue nyang laén, gob ka leubeh malem pada geutanyoe. Ha, kareuna leubeh rayeuk jih, maka geutanyoe pun juga meu'en até. Leubeh kaya jih juga até. Maka untuk até nyoe beujroh, peue geupeugah, "Atib ta'matuka," geupeugah. "Istajib da'watuka." Makan olehmu ata nyang haleue, niscaya diterimakan akan doa engkau. Untuk mendapat bubagaih geuteurimong doa, pajoh nyang haleue. Ka cit, Pak? Ya. Tahu kali? Lewat-lewat pajoh lagoe. Pakon geupeugah? Rem untuk istijabah doa lam kitab nyoe. Ha, lam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Halalkan olehmu akan makanan engkau. Niscaya dituntut terima akan doa engkau. Ha, ngieng pajoh makanan nyang haleue. Supaya pakon? Nak geuteurimong doa, teuh tameudoa. Nyoe ata gob pih tayue. Ata haleue pih tayue. Jadi pajan geuneuk teurimong doa geutanyoe geupeugah. Nyan nyang ka neupeugah Nabi. Maka geuyue peuhaleue makanan geutanyoe sehingga na mustajabah doa geutanyoe. Mami na tapajoh tagok tahareuet pulang. Peugah lakée idin. Ka meunan? Demi hana tapajoh ata nyang haleue, payah untuk geuteurimong doa teuh. Ya. Ka buah mi? Ha, nyang bumoe ha. Barangkapeue jeuet taneuk peugah payah. Walaupun geudeh lam watée mustajabah. Meunyoe hana tapajoh makanan nyang haleue neupeugah Nabi, susah untuk geuteurimong doa geutanyoe. Nyan nyang ka meurumpok lam kitab Mukhtasar Ihya. Ya, ka. Nyang keudua, seumbahyang taraweh. Pajan tapeubuet seumbahyang taraweh? Teutakyin lam sithon sigoe. Pajan? Lam buleuen, tiep-tiep lam buleuen Ramadhan. Nyan berarti ka tapeubuet sunat taraweh. Ya, man teukeudi na tinggai seumbahyang tu. Peue tapeubuet taraweh, peue tapeubuet qadha seumbahyang lé? Ha? Kiban? Dua ilmu. Dua ju paih. Qadha pih beuna, taraweh pih beuna. Bèk treuk ai peugah gadôh syiar bak geutanyoe. Ya, kiban cit? Adak jroh. Nyoe memang ka cit taneuk qadha seumbahyang, ka keuh taduek rumoh ju. Bèk tajak u meuseujid, hana mangat teupèh enggoh. Hana buet qadha seumbahyang di rumoh. Tapi beuneuteupeu, seumbahyang taraweh nyoe adalah sunat muakkadah. Nyan ka. Dan ketiga, seumbahyang pada bulan Rajab, geupeugah ukeue teuh. Padahai hakikat jih nyoe ka jeuet tabeuet jih. Ka jeuet tabeuet peue dah? Masalah peureulèe puasa Ramadan, tersyarat, teurukun, peugah tu, mata beuet tinggal lam Matla'il Badrin dah. Ha, teuma inoe, kiban cit, ka tanyoe ilèe. Ha, buet tabeuet malah amé ukeue ka meunan. Salam. Ka. Sunat nyang keulhèe adalah seumbahyang pada bulan Rajab. Nah, geupeugah di ukeue keunoe. Ha, hana peureulèe tajelaskan ilèe. Dan keempat, seumbahyang pada malam nisfu daripada bulan Sya'ban. Geupeugah cit keunoe tu. Lheueh peugah masalah seumbahyang Rajab, geupeugah masalah seumbahyang di bulan nisfu Sya'ban. Nyan harôh buleuen Sya'ban. Meunyoe puasa Rajab baru buleuen Rajab. Bèk Rajab, Rajab. Ha, Rajab. Keu Rajab. Ha? Tulisan jih Rajab. Meunyoe Rajab pakai hamzah ra. Ha, keempat. Nyan bèk salah kheun, Rajab. Ya, keempat kah? Meunan. Berarti padub boh? Nyang phon adalah seumayang uroe raya Ramadhan, nyang keudua seumayang, nyang phon seumayang uroe raya Ramadhan dan seumayang uroe raya haji, yaitu seumayang uroe raya Ramadhan geupeunan seumayang uroe raya keucil dan seumayang hari raya besar geupeunan seumayang uroe raya haji. Nyang keudua adalah seumayang taraweh, nyang keulhèe adalah seumayang bulan Rajab, nyang keupeuet adalah seumayang pada malam nisfu daripada bulan nisfu Sya'ban. Faslun fi salatil idaini. Bermula ini itu satu pasal pada menyatakan sembahyang dua uroe raya. Ha. Ini suatu pasal pada menyatakan sembahyang hari raya kecil dan hari raya besar. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wassalatul idaini," ataupun "Wassalatul idi sunnatun muakkadatun wa syiarud dini," kon daini ya, dini. Nya den, utang. Meunyoe din adalah nyang peunan dengan, ha. Assalamualaikum. Salam. Nyoe, kawan. Ka, ka lupa. Nyoe. Hai malu lôn. Ka lôn jak mangoe ureueng inong lôn. Nyoe. Nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Gét untuk mi nyang dia takondisikan mi nyang tajak dah. Gét. Nyoe, nyoe. Gét, jeuet meunan ti. Sehat, alhamdulillah. Gét. Salam. Ya. Ka? Ini suatu pasal pada menyatakan sembahyang hari raya kecil dan hari raya besar. Kata Imam Al-Ghazali, beuneuplè rahmat akannya Imam Ghazali oleh Allah Taala. Ya. Artinya, bermula sembahyang hari raya itu sunat muakkad dan yaitu alamah daripada agama Islam. Makna alamah ialah tanda. Kiban neupeugah lé Imam Ghazali, sembahyang uroe raya nyoe adalah sunat muakkad, beuh uroe raya kecil ataupun uroe raya besar. Nyoe geupeugah tanda ureuëng na geuseumbahyang bak uroe raya dan uroe raya haji dan uroe raya puasa, nyoe geupeunan deungon tanda ureuëng agama Islam. Ya, nyang keumeunan, nyang gadeuh lé teulapeh. Ya, bèk hana meupat. Kamoe beuneujak. Rayeuk geubi pahala. Ha, man laén nyang wajéb hana keu Teungku, na dum nyang wajéb. Na tajak, man nyang ka tinggai takada. Ka meunan teubi? Ha, ka ureuëng jak lah. Tengok gadoh ka kamera ko. Roh na deuh. Roh na deuh. Ha. Jadi kiban cit? Kada, kada aju meunyo na tinggai. Hana mungkin hana tinggai. Ya. Ya, di tanyoe na mandum na tinggai. Teuma kiban man? Takada nyang tinggai. Nyang ka hana habéh, boh bara nyoe. Yue boh meunan harta, meuhana harta pun neuboh. Ha, ka beuna ilée? Ya. Ha, meunan deh. Keuneuk keubah péng yue lheueh, hana seumayang yue keubah yue péng teuh maté nyoe, yue boh. Yue boh bara. Bék meunan. Kiban cit? Seumayang yue. Nyang ka tinggai, wajéb ka kada, kon sunat kada syukuran. Wajéb kada seumayang. Teuma hana watée na, meunyoe laén na geupeugah cit leubeh daripada tamita nafakah u rumoh, laén mandum yue kada seumayang. Hanjeuet hana kada seumayang. Ya, man kiban mak nyoe ka hasé ngon hasé. Bék lé taneuk kada, tayang kana lom tinggai lom. Ya. Kiban wét. Nyoe meunan. Ya. Ji doa nyang bagaih teurimong cit lheueh tapeubuet seumayang pada. Meudoa ju, Teungku neubi umpok jodoh nyang mancung bak hidong saboh. Amin. Amin. Ha. Bék bak hidong lagée teuko u. Biasa jingeuet meunoe na deureuhu, ngaji ko u ni na. Tu meunyo tincu lagée ticém kuang, ha? Nyan si kapah yo tem leumpok. Ha, meunan. Ka kah? Kamoe? Kamoe kali? Ya, ya, berarti ureuëng nyang na seumayang uroe raya, tanda ureuëng nyan adalah alamah daripada agama Islam. Meunyo hana seumayang uroe raya kon agama Islam. Nyoe cit. Teuma geupeugah lé Imam Ghazali salah saboh jih bahwa tanda ureuëng Islam adalah na seumayang apabila trok lam watée uroe raya kecil, yaitu uroe raya Ramadan, dan na seumayang uroe raya besar, yaitu hari raya haji. Ka jipeugah? Ka. Ya. Kok jih beuna seumayang, tapi hana seumayang, ka reuloh teuntèe. Ya, bék tapike sunat-sunat mantong. Teuma tanyoe teutaklik, teutakyin untuk tamong lam syeuruga nyang keu tanyoe. In yasya yarhamkum wa in yasya yu'adzibkum. Meunyoe geuneuk keundak lé Allah geupeulée rahmat, nyoe niscaya geubi, meunyoe Allah geuneuk keundak keupada geutanyoe, yaitu geuneuk azeueb, nyoe geuazeueb. Tanyoe urusan peue? Taat keupada Allah. Peubuet peue nyang neupeurintahkan lé Allah. Peubuet peue nyang neupeurintahkan lé Rasul. Nyan sagai. Leubeh pada hana. Teuma watée tapeubuet kiban? Beuna ileumèe. Nyan sagai tujuan. Bék hana ileumèe, han sah tapeubuet. Nyan teutipu daya. Kiban, oh, taneuk peubuet seumayang peureulée. Beutatu'oh syarat-syarat tamong lam sembahyang. Beuna ie udhu, cuci anggota. Nyan sabe-sabe tapeugah. Pakon? Nak teuingat tu. Ya, ka meunan? Bék beuphom ureuëng treuk, ateueh nama kon nikah nyang haleue. Ha? Nyoe barô wajéb manoe junub. Nyan na muphom bak geutanyoe. Ureuëng nyang meudina nyang yue wajéb manoe junub. Ka meunan. Ureuëng nyang na geumeunikah, nyoe hana wajéb manoe junub. Nyan na di Aceh, Bun Batih. Kon aliran, hana ileumèe, hana geupeugah aliran. Hana ileumèe. Nyan nyang geupeugah lé Abi Darus. Ya, berarti ureuëng nyang geumeunikah beutôi-beutôi, nyoe hana wajéb manoe junub geupeugah. Engka salah. Ya, jadi, teuh bék meunan. Maka meurunoe ileumèe lé. Ban kana ileumèe, ibadat insya Allah ka beutôi. Ya, kamoe? Ha, nyang keunan rot tadong lé seulapih. Ha, Sabab hana ileumèe, han jeuet tapeubuet saboh ibadat. Salah. Ya. Kenapa tujuan Allah neupeuudép makhluk? Beuh neupeujeuet bumoe nyoe, neupeujeuet makhluk adalah semata-mata untuk berubudi. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana neupeujeuet lé Allah jin dan manusia, meunyoe kon Allah untuk neuyue sembahkan kepada Droeneuh. Ha, keu meunan? Semata-mata Allah neupeujeuet makhluk nyoe lam bumoe nyoe untuk neuyue sembahkan Droeneuh. Kon tujuan laén. Mantong na peubuet maksiet kok, ha, balik, tobat. Ya, nyang keu meunan. Bèk-bèk hana meu-oh, oh. Ya, sabab tanyoe pih kon timang that lam donya nyoe. Na salah, na meubungéh, na sakét até, na beunci keu gob. Nyan ingat. Buet nyan ata geularang lé agama. Han geubi. Berarti geutanyoe peue? "Walam yuqda biqadaillah." Berarti tanyoe hana tateurimong deungon qada Allah. Kiban cit ka tapeubuet taat, ka na ileumèe, ka sisuai ibadat geutanyoe. Nyoe berarti lé geutanyoe beutateurimong cit qada Allah. Dah contoh. Tabeuet na. Peue na, taseumbahyang na. Ka nyan? Ya. Nyang hana peue, silaturahim na ka saboh. Ka tabungéh-bungéh ngon keuluwarga, nyan kok jai bak manusia. Nyan peue berarti? Ya, nyan peue deh, lam neuraka jahannam. Nyan ka hana geubi lé agama Islam, geubi lé agama Islam. Han geubi lé agama Islam bahwa untuk meuputoh taloe silaturahim. Taibadat na. Seumbahyang tahajud, zuha, puasa sunat Rajab, puasa sunat Syakban. Meunyoe seumbahyang wajéb ya sabe na. Cuma nyang na bak geutanyoe saboh sifeuet lam até teuh, takoh silaturahim. Ka tabungéh-bungéh sabe keuluwarga. Biasa punca meubungéh adalah bak masalah harta. Inan biasa. Hana meusti bak ureueng nyan toh. Bak tanyoe pih trép teubiet jasa pih payah tatrom. Meunan? Tatrép biasa. Mana kuat. Nyang keu nyan, nyang keu nyan keuh hana paih até lom. Nah, maka untuk beupaih até geupeugah, atib buah ta'amatuka geupeugah lam kitab nyoe. Ha. Kiban geupeugah, meunyoe bahwa geutanyoe beugleh até, atib tu'mataka tustajib da'watuka geupeugah. Nyan hadis Nabi neupeugah. Makan olehmu, peuhaleue olehmu akan makanan engkau, niscaya diterimakan akan doa engkau. Nyan geupeugah nyang phon lé. Nya, kenapa kon? Talabul halali faridatun ala kulli muslimin. Tuntut rezeki nyang haleue, nyoe geupeugah peureulée di ateueh ureueng Islam. Kan talabul ilmi faridatun to. Talabul hali ala kul, apa? Talabul hali faridatun ala kulli muslimin. Bermula tuntut nyang haleue itu peureulée di ateueh tiep-tiep ureueng Islam. Timita rezeki nyang haleue nyoe wajéb di ateueh geutanyoe. Man pike ju mita rezeki nyang hareuem? Ha? Hareuem. Meu'en chip, peubuet nyoe peubuet jih, nyan hareuem desya teuh. Maka geupeugah lam hadis Nabi, tuntut ileumèe nyang haleue nyoe wajéb di ateueh ureueng Islam. Ka lheueh tamita ata nyang haleue, nyoe hadis Nabi. Ka jeuet cilét nyoe. Ka lheueh tamita ata nyang haleue, contoh, tabloe sineuk aneuk eungkôt surée. Tapuwoe rumoh. Ipeusuci. Darah mantong tinggai. Tapajoh na suci eungkôt nyan. Trok keunan geuyue kira. Meunyoe watée tapajoh meujampu ngon darah, nyan hareuem cit. Berarti gohlom talabul hali faridatun ala kulli muslimin berarti. Gohlom trok keunan. Kiban. Ka tapeusuci na tinggai darah bunoe. Darah mantong-mantong hana glé. Hana daeu bunoe darah ju. Nyan hana daeu hana kira. Ya, meunoe beutôi bang baju kurang peugah. Tengok taseumbahyang, na jamok maté saboh langkeh teuh. Nyan geupeumaah bang. Tapi meunyo tateupeue? Hana peumah. Phon lé tamita rezeki nyang haleue. Ka tapuwoe keu peurumoh teuh. Ka kon péng tapuwoe, tacok eungkôt surée binoe tabloe sineuk 15 ribèe. Iwoe peusieng teuk lé peurumoh teuh. Watée keutika dipeusieng lé peurumoh teuh, hana gleh darah nyang bak nyang payah tapeugleh. Kai lek-lek ju meunan. Lagèe beusuci eungkôt imak meunoe tamak jaroe ié. Ié inoe peue lam meunoe watèe. Ié inoe kon beumayang di tabeuet. Kah payah ék puri ya. Dan teupuri beusuci bak ipe ié lagèe beurah nunggu. Nyan ka salah nyoe. Payah boh riun. Nyoe eungkôt ka lheueh tapeusieng meunoe, ka tapeusuci, tabeuet beumayang bacut, taplè treuk ié, darah ka lheueh tapeugleh. Jadi ureueng inong teuh hai teungoh peugleh ata nyoe. Nyoe pasti gohlom talabul hali faridatun ala kulli muslimin. Gohlom lé geutanyoe tatuntut nyang haleue, berarti peureulèe di ateueh ureueng Islam. Kiban cit, ka lheueh tamita rezeki nyang haleue, watèe tapuwoe keu peurumoh teuh, watèe keutika dibeusuci eungkôt nyan bri doa. Ya, beumeunan. Lheueh tanyoe toh èk bak kloset. Lheueh tatoh, siram hana, rhah aju ngon sigoe ngon rhah bunoe ngon siram. Nyan ié peucék nyan ka ipe, nyan najih. Kiban cit siram kloset lé mugleh. Ka lheueh gleh mandum, ka abéh èk, ka abéh nyoe siram lom kloset, ka suci, ka yakin di kloset nyan ka suci. Baru tarhah di nyan na upu beurah. Leubeh gèt kiban cit, beudôh laén nyan rhah di teumpat nyang laén. Sinyoe kloset inoe ka trok u yup, trok u yup tapeugleh laén na, baru tarhah. Kamoe kah? Ha. Hai trok bak toh ié ju keudeh. Toh ié ka taduek. Ipe peuhan taduek. Ipe peucék nyan. Mam ija tasilak inoe. Biasa ipe silak. Meukiban cit tatoh ié, nyang paih cit lagèe ata bak Masjid Ulim. Nah, kok lhok udeh. Ha, ataupun Masjid Mampeueng Waji. Lhok udeh, nyan lagak lagèe nyan. Bam tatoh udeh ju peutah. Udeh ju u yup ju. Jadi adak tarhah hana upu. Trok keunan beutatu'oh. Bèk ibadat tatoh, Allahu Akbar. Pakaian na, bèk geuntot. Nyan hampa, han timang na. Ha. Tanyoe pakèk bajèe bloe. Watèe taseumayang, watèe neurukuk, watèe sujud, bèk deuh peurincuan nyoe. Biasa ureueng pakèk bajèe bloe, na pakèk bajèe dalam, cit pak? Pakèk. Pakèk bajèe dalam, na pakèk bajèe dalam. Hana pakèk. Hana pakèk. Tapi, nyoe, nyoe, nyoe. Cit dah, hana pakèk. Hana kan? Hana. Hana saban. Kalam cit pak, ngon buet hana salah. Ah, hana saban. Salah. Jak beuet tok awai keunoe, peutoe tikam salah. Ya, meunan. Kiban aleuh. Hana. Ah, dalam dawa tampa. Ah, jadi kiban. Kiban. Hana. Ah, jadi meunan cit pak. Ya, meunyoe ka tapakèk bajèe bloe, tapakèk luweue li ataupun luweue ija, watèe tapeugöt tarukuk, bèk deuh peurincuan nyoe. Nyoe kok jai manusia lagèe nyan. Teuh tatam, ha, bèk neurusan lôn. Ka nyan meunan wajib. Meunan deuh tu, ka nyan wajib riga. Beu tapeugah. Teuh tapeugah hai patéh. Han sah seumayang droen. Ipike bujih watèe kira aurat, pusat tok. Hai dipuo jadi pusat keunoe aju. Ureueng peudong, hana peudong nyoe dum, ya. Oh, hana peudong anggota tujoh watèe sujud. Nyan laén lom. Ka taduek di akhé hana masalah. Nyoe watèe sujud iduek jih ata nyan. Pajan geukira beuteugla ngon aki lagèe geutanyoe liban syukuran. Watèe sujud. Dah anggota tujoh. Sa. Lhèe, limong, dua boh tu'ut. Aneuk aki beuteugla. Kana tujoh. Bumoe. Keumpat wit. Cuba mukbir. Na daimu rumoh ngon Syarifah? Nah. Nah. Ha. Nyang watèe Fatihah beugeuli ucu, buhawa geulo. Bang singoh suboh beudôh bawa. Ya, bu na. Ha, iroh geudet na. Nah. Pat aku mah. Suboh rapah lapan. Ha, kiban Bang Lan? Na daimu ngon urina? Nah. Kalau na urina, tiba. Ha, na kata juga dengan dia. Ha, nyoe nyang keuneuk peugah peue? Nyan bak ibadat. Maka jih geupeugah, walée ka lheueh tatuntut ata nyang haleue, maka watée tapuwoe u rumoh juga buet ata nyang haleue. Dan buet peulaku buet haleue cara watée beujeuet tapajoh. Ka? Nya, meunan. Nya. Bék-bék biléh bu pi payah taplah pruet. Nyan salah. Biléh bu, na biléh bu pi binar. Biléh halôh-halôh kan. Ha, nyan hana jaweueb plah pruet keunan. Nyan na takaran eungkôt bu nyang harôh tacuci darah. Ai bak tagak eungkôt nyang ka rayeuk ka jeuet sang. Nyang ka payah co. Ka deuh pruet jih. Mam ya pruet muloh pun lôn kong peugah tu sabab le profesi. Sabab ya ibeuet dikeue deungku na profesi pruet muloh tak kema juga. Nya kan? Ha. Kiban? Pruet muloh. Milong wi banyak. Mam nyang tayang bak lôn pruet muloh nyan kiban. Mau goh jaweueb lôn. Daftar jaweueb. Hai pokok jih ka geutanggong ka baju. Bang hari. Baju ka? Peue lé hék that kau lagèe ureueng picrok manok lam. Ya, proses. Karena nyan, karena buet rumoh sakét nyoe fardu kifayah. Ka nyoe fardu ain, jih fardu kifayah. Watèe hana dibi jasa, kah hana lé kifayah. Ha, libah ju keuran. Pane na kah hana moli, hati-hati hana bereh. Nyang keu untuk membersihkan hati. Atib ta'amaka istajib da'wataka. Berarti jasa oke, Bang. Nah. Ya. Bahwa sungguh Allah itu beserta ureueng-ureueng nyang sabar. Beuna sabar ni. Memang ureueng tu beusaba ko hék jih. Abang, balah, abang, balah. Nyang beulaku ni luku boleh. Oh, nyan laén dua. Bagiku agamaku, bagimu agamamu, nyang pat laén. Nyoe nyang geupeugah nyoe masalah tentang jasa. Watèe ka teubiet geubri, hana geutheun. Mah nyan teubiet peue neubi. Geujok péng droe ka deuk aneuk droe geuh. Beupeu. Nya meunan. Keempat, nyan lé nyang pertama. Untuk mendapatkan hati ini bersih, maka jaga bak tempat nyang rezeki nyang haleue, watèe tapuwoe, beucôh peulaku lé peurumoh tu. Ya. Ka meunan, Bu? Nyoe kamoe cit bagian meukhém-khém, Bu. Am duek-duek meukhém-khém, bah. Ah, kamoe hai beusaleh that hai tem cit nyoe. Pane tem saleh nyoe reutak kamoe. Ya. Meunyoe pi meutem ék beuet. Ya, nyan jai ék nyoe ka hana trok lôn. Ya. Meunan lah tapeugah. Keempat kah? Nyang salah saboh untuk mendapatkan hati bersih dan mudah geuteurimong doa. Nyang keu nyan lé nama. Memang buroh lam watèe mustajabah nyoe cit. Nah, bah harôh lam watèe mustajabah, nyan cit man salah saboh neupeugah Nabi, meunan geupeugah. Sabab geuba watèe neupeugah Nabi, watèe masalah lagèe nyan, geupeugah inan, pakon meunan peurumpok ata lagèe nyan geupeugah. Ya, nyang geutanyong lé sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, neulakèe lé droeneuh bak Allah bahwa beujadi mustajabah doa lôn." Ha, neupeugah lé Nabi, "Hai As'ad, bahwa geutanyoe barô mustajabah doa, nyoe pajoh makanan nyang haleue, insya Allah nyoe akan geuteurimong doa geutanyoe." Peue lom sidi, masalah rezeki, bahwa sungguh bagi Allah nyoe na sidroe malaikat di ateueh Baitul Muqaddis. Yunadi, nyang meunyeru ia akan tiap-tiap malam, siman nyang ipajoh nyang man akan nyang hareuem, lam yuqbal minhu. Han geuteurimong doa jih. Ya, sarfan, ya, wala adlan. Ya, meunan geupeugah. Kiban, beu bak seumayang sunat ataupun bak seumayang peureulèe. Peugah Nabi kiban. Bak Baitul Muqaddis, ha, Baitul Maqdis. Nyoe geupeugah na sidroe malaikat. Nyang tugas malaikat nyoe pada tiep-tiep malam geungieng ureueng-ureueng nyang pajoh makanan hareuem. Nyoe hana geuteurimong doa geupeugah. Peue beu doa nyoe, beu bak seumayang sunat, beu bak seumayang peureulèe nyoe hana geuteurimong ju. Nyan urusan malaikat, malaikat nyoe geupeugah. Nyan tiep-tiep malam geupeugah. Nyan berarti tugas peue? Sidroe malaikat nyang tukang bri rezeki. Kamoe ho kan? Nyan salah saboh. Hai nyoe pakon? Karena inoe pi masalah seumayang nafilah dan wal faridah, dan inoe juga masalah seumayang sunat. Keupeue teuma taseumayang uroe raya? Keupeue teuma taseumayang tarawih? Sedangkan geutanyoe Allah mantong buet lam hareuem. Nyoe jeuet tapeutamong singoh. Ya, sabab inoe geuhôi makna nafilah dan faridah. Seumayang peureulèe dan seumayang sunat tak akan geuteurimong lé Allah meunyoe geutanyoe mantong tamé makanan nyang hareuem, mantong tapajoh ata nyang hareuem, ataupun mantong tapeubuet ata-ata nyang hareuem. Kamoe kah? Nah, nyan nyak inan lé. Ha, leubeh that ni na leubeh. Ha. Kiban? Makanan haleue meunyampur ngon syubhat. Hai meunyoe syubhat, payah tapeugah. Jeuet na nyang geupeumeu'ah, jeuet na nyang hana geupeumeu'ah. Tapi syubhat nyoe, meunyoe treb keulamaan beukeukalan deungon syubhat, jeuet ka hareuem ka meunan. Bukan syubhat nyang peumeu'ah, tanpa Meusti syubhat nyoe meunoe, antara boh kayèe nyoe ngon boh kayèe jih, tanyoe pih na boh kayèe, jih pih na boh kayèe. Antara bak-bak nyan. Keu meunan. Nyoe nyang rhot nyoe sang nyoe ata geutanyoe tacok tu. Keubeutulan singoh lahé ata jih, nyan barô hareuem. Keu meunan. Sinoe duek bak kayèe dua bak. Sabak ata jih, sibak ata tanyoe. Nyoe seupôt rhot tablah lé. Keu meunan. Sang hi nyoe tadroe. Lahé treuk peugah singoh, nyoe ata jih. Nyang rhot tapajoh meunoe peue syubhat. Nyang meunan. Hai nyang ka tateupeue surah lé meunan. Bi meunyo ka lahé treuk bahwa nyan, oh, nyoe boh kayèe jih, nyan hareuem. Berarti pih lakèe idin. Watèe masalah syubhat nyan dibantu untuk hadis. Kan meunyo inoe nyang geupeugah ilèe, kan masalah treuk mutasyabihah. Berarti al-halalu bainun wal haramu bainun wa bainahuma umurun mutasyabihah. Yang haleue pih nyata, yang hareuem pih nyata, dan bermula di antara keduanya, itu urusan yang mutasyabihah. Tu. Berarti, meunyo contoh geupeugah inoe, nyoe, watèe inoe, wa bainahuma umurun mutasyabihatun, berarti bermula di antara keduanya itu urusan mutasyabihah, yaitu urusan yang syubhat kiban. Na bak kayèe dua bak i timoh, siblah bak kayèe, siblah blah geutanyoe. Rhot-rhot ata blah geutanyoe. Lam blah geutanyoe rhot. Peue keuh boh kayèe geutanyoe, peue boh kayèe geutanyoe. Tacok rhot tapajoh nyoe, nyoe bahwa boh kayèe lôn. Nyan mutasyabihah. Makna jih peue? Syubhat. Nyata treuk-treuk, boh kayèe geutanyoe nyang rhot bunoe. Nyan hareuem. Biar kayèe jih. Watèe keutika tapajoh bunoe yakin ata geutanyoe bahwa ata geutanyoe, ka gohlom lahé bunoe. Bahwa nyan ata geutanyoe, kareuna meusapat nyan bak. Ya. Ha, nyan kiban geupeugah, nyan syubhat. Nyan salah saboh. Jadi syubhat nyan kiban. Meunyo pada posisi geutanyoe, haleue jih tapeugah. Kiban tapeugah boh hareuem. Ma meunyo lahé treuk, nyan hareuem. Nyan meunan seulapeh lé. Nyan mutasyabihah inoe, contoh inoe meunan. Nyoe hadis Nabi bah. Nyang haleue pih nyata, nyang hareuem pih nyata. Wa bainahuma umurun mutasyabihatun. Bermula di antara keduanya itu urusan yang mutasyabihah. Ha, nyang kiban surah. Nyang kata lagi tadi. Ha. Hai meunan lé seulapeh ngon wajib, tanyong lam bak gurèe lé kiban. Ha. Teuma untuk taneuk peugah boh hareuem, reutak tanyoe sang. Jai pajoh syubhat, ya. Ha, reutak tanyoe. Ha, teuma kiban cit tausaha. Adak jeuet keu bèk roh ata syubhat. Tausaha. Ha. Oh, meunyo sigi ngon péng tu laén lom cara kadang. Ya, meunan. Sabab untuk tapeusiblah ata hareuem nyoe memang brat. Tapi tauji. Bu tayakin, bu tapeubuet. Nyoe ata nyang haleue nyang taneuk mita. Dan tak tapuwoe rumoh teuh ata nyang haleue, bèk roh ata nyang hareuem. Ya. Tanyoe hana tarampok ju. 500 rupiah. Mantong jeuet tabloe sineuk bonbon. Ngon sineuk bonbon nyan hareuem jih. Ya. Bahkan geupeugah, meunyo geupeugah lam kitab nyoe, apabila bak pakaian geutanyoe na iduek ata hareuem, kon han sah seumayang, han geuteurimong seumayang. Seumayang sah, sah, geuteurimong, wallahu a'lam, inoe geupeugah han geuteurimong. Lam yuqbal, han geuteurimong. Kiban geupeugah, 1 dirham na iduek péng hareuem lam pakaian nyang tapeubuet ibadat nyan, nyan ibadat nyan tidak akan diterima, geupeugah. Maka huköm tapeubuet ibadat nyan sah. Geuteurimong? Ha. Manfaat ada pun, akhirat gede. Oh ya? Nyan 1 dirham. Maduna 1 dirham, tapeugah nyan paléng ubeut. Ya. 1000 perak meunan jeuet. Mata nyoe na peurara manok, peurara iték. Iuet aneuk padé gob lé aneuk. Kan nyo? Ya. Kon masalah dompet nyan. Nyoe kon tapinah maksud jih. Nyoe kupiah nyoe kon meusti teukeudi na roh péng hareuem. Beu kon tapinah hana pakai, kon nyan bah jih. Nyoe nyang tamiliki lé geutanyoe. Lé geutanyoe. Pakaian nyoe na tamiliki lé geutanyoe bahwa na meusangkot péng hareuem inoe beu. Kon lôn peugah han sah. Ya. Na surah lam fikah. Sidroe ureueng pakai ija gob hana lakèe idin. Jeuet, jeuet, seumayang. Sah, sah. Peukara hareuem pat laén lom. Nyoe peukara seumayang huköm fikah. Sah, sah mantong. Nyoe masalah geuteurimong. Kiban meunyoe inoe lam yuqbal, han geuteurimong. Bèk lé tapeugah ata hareuem nyan. Ata tapuwoe nyang haleue, tapi watèe ipeulaku lé peurumoh teuh hana haleue, payah geuteurimong bak ibadat. Pakon? Karena ka meusumpai makanan Nyang hana suci. Bah hana suci bunoe, hareuem pajoh. Dah. Kaum mirah lom. Kan nyan bak ureueng suci ju lé kiban. Nyoe bèk bak lôn, ilôn troh, troh suci, hana troh suci. Peue na man. Ban talewat ngon Allah, ka gadôh mirah. Hai meunoe tengok pih. Ya, bawa droen kiban. Ka tayok-yok olahraga geurubong-geurubong, ié lagèe ié deh di cok geurudong ureueng. Oh. Dasar surah inang bunoe karena nyata deuh. Kecuali hana deuh, benar, benar. Ya, betul. Dan nyoe watèe geudarah asie, geudarah peudong dan nyata deuh beutôi lom darah. Ya. Padahai ka hék tayok-yok lom. Duit tacuci lom, tapeudong lom, beutôi lom darah. Mirah lom. Kan na kira sukar lé na. Keu sabab tarah beuputéh sie habéh hana mungken, ka meunan. Keu nyoe payah. Droeneuh keunan ju nuwi. Hék that. Ya. Pokok jih watèe lé tarah nyoe kok jih. Até ka taneuk tiek ka jibiet lom. Mantong darah. Mantong darah. Surah ni surah deuh. Ya. Nyata deuh, kecuali hana deuh teukalon lalu kiok ko. Ha, lalu suci pih hana deuh teukalon, hana nyata deuh, nyan ha. Nyoe lôn tapeupreh ka nyata lé lom deuh. Surah bunoe seulama deuh. Nyang jeuet suci. Jeuet suci. Jeuet suci lom. Ha. Ya. Ma meunoe jeuet tamat. Berarti meunoe. Hai teuh seulapeh lé. Meunyoe barang mantong deuh darah, nyan wajéb darah lom. Kon meunan? Nyan kan? Ya. Man sabe-sabe darah, sabe teubiet darah. Nah. Makanya memang bak sie cit, pada ata peuseuleuh han putéh teubiet ie jih kan ya. Man untuk beuputéh that-that han mungken jih meudeh. Teuma teunama nyang deuh darah teutap tapeusuci dia. Bahkan geuyue cok dua-dua aneuk bunoe, geuyue nyan, nyan ka putéh lam tu. Hana sabe ngon jih ya. Teutap peuduek lé dua boh meunan. Man meunyoe ngon raga darah meunan, nyan habéh-habéh. Taboh dua-dua aneuk. Ha. Ha. Iya, tiga, tapi nampung lé iya nyan. Karena sebagian ureueng putih bak lambang tu, bak kereta gantung, nah. Karena kan jih kan, iya, ka mengalir jih. Dari ujong jih mengalir sampai menetes jih mengalir, hana labu lom ngon darah nyan, kan? Atau tapeumudah untuk itu menurut. Nyang surah ni, nyan darah nyata nyang hana meujampu ngon ie. Tapi darah nyoe meujampu, kadang-kadang darah pih kan ie, ka kuneng-kuneng meunan, ha? Ya. Angke nyang ata kuneng nyan bunoe kan darah cit. Darah cit. Contoh, lagèe bah hé urine. Lagèe contoh, keuneuk abéh hé urine. Kan keukuning-kuningan. Ka mele jipa. Jipa bunoe. Doh ju. Ha, ka doh jih. Berarti ada ata keukuning-kuningan nyan, meunyoe keuneuk bak pakaian, ha, suci ke, karena nyang uap daripada darah. Kan ya? Ya. Kecuali nyang suci tok mani di. Nyang meunan tipék bak pakaian tu damai lang. Seumayang nyang sah mani. Ha, teuma meunyoe memang peue keuh nyan? Madhi, wadhi, nyan teutap benda najih. Meunan siat tanyoe. Berarti meunyoe tangieng ateueh nama lheueh tapeusuci ngon raga nyang kuaji, berarti mantong teubiet mirah, lampah, bèk meunan cara peusuci. Tacok ngon jaroe, taplè ie. Na plè ie tu taboh lé. Sang nyan hai teubiet lé keumirah-mirahan. Meunan. Cara mam bèk tangieng that pi bak dapu goe. Tangieng bak dapu goe lé hai dipajoh sie nyan bèk meunan. Meunyoe sie meukeunai teubiet lom. Ha? Meunyoe sie, meunyoe teuma makan tapeudua bak ie seuneurot, Iya, Idul Fitri nyan teutap agak mirah lom. Ka jih meunoe ju. Ka lheueh tahuköm nyoe berarti ka. Ka nam limong goe plé ie. Ya, dan ka hana mungken pih tapeuet-peuet meunoe limong goe ka darah lagèe nyan. Nyang ka jeuet. Ya, mami teubiet sabe darah pih nyang ka that cerah, peue ka peukeunong sie kèe peue hana. Ka meunan teuh. Terkait dengan sesuatu yang mati, misal meunoe. Tanyoe meuninggai meudarah. Darah seubeuna kan suci, tapeutueng seumayang. Tapi darah haid, tausaha peudong, karena lagèe roh juga kan. Ka lheueh tadeuh. Karena sesuatu ka mati. Peue kait dia? Kiban jih tapakait? Contoh binatang kan binatang ka mati. Binatang ka mati, ya. Beda dengan tanyoe najis darah tanyoe nyang udép. Nyan ka hana saboh cara, nyan tanyoe. Tatok ngon kurban ataupun peue lah. Kali tasumpai ngon peue? Meunyoe bak manyét, meunyoe ka lheueh tasumpai kali idong ngon sigoe, jadi, 'oh watèe keutika taseumayang teubiet lom hana geuyue lé. Hana geuyue lé untuk suci, ya. Nyan berarti ka jeuet ngon ata nyan jak tanom ju keudéh. Bèk. Jih meunyoe bak asie. Nyang keuh nyan bak tanyoe ju, meunyoe memang nyan yakin di bawah mantong darah, darah meusigoe teuk. Ya. Man ka sukar that nyan hana geubi yue lé keu meunan. Oh, nyang ulôn lama lagi waktu suci rah jan meucuci, meucuci. Awai suci. Ha, kan? Jadi kan, iya, ilee yue tu kan, iboh yue, hana meuindram ilong. Tetap mengalir dan kering cuci. Mai tanyoe awai dah suci keudroe dilèe kan? Biasa kan? Tapi bèk tapeukait meunan lam wajib. Bèk. Ha, cocok. Jih sabab tanyoe maté, tapi meunyoe ka lheueh tausahakan tasumpai ngon gapeue, taboh keureubeuen meunoe, ka idong. Ban tagrak tasumpai manyét, ka teubiet lom. Nyan hana geuyue lé untuk suci. Artinya lanjut. Ya, tapi meunyoe bak sie nyoe, ban tabeuet agam, bak ibeuet, beuet biet ruai dedi, bak ibeuet ka meudarah lom. Nyan berarti kiban. Nyan tapeusuci lom. Nyan meunan. Lagèe bak manok item martabak, bak palai irah lé. Ha. Mam irah lah ipeuduek lam raga binoe. Icok ié plè di inan, pane suci meunan. Ibak cit tak uet lom saboh, tapi na. Ureueng item martabak nyan puah na peureulèe keupada bak manok suci. Mi hana geurah bak manok, bèk tapajoh ri. Sabab tengok ada depu. Di Bangla na geurah beli. Na, ti cara nyan. Mai lôn hana peue teuga rah ini. Lam raga nyoe, tiga rah meunan. Keu na geubuet lé. Na geubuet. Na geubuet. Ka bukon jih hana deuh ék na, watèe geurah meunan ka na ka. Nyan jeuet ti. Tapi meunyoe deuh ék thu na hana geubuet. Nyan laén-laén ipeunajih. Kana ipeulé najih bunoe. Kana bunoe ié hana trok dua kulah. Ini raga. Ke, nyoe raga tu, nyoe raga, nyoe piah lu. Nyoe tu pempom raga. Ya? Ka peuduek bak Quran, peuduek bak manok na, rumah. Ya. Geupeuduek tu bak manok. Jadi na tho ék bayu bak manok. Geurah jih na glok-glok. Sedangkan inan na ata nyang tho ék. Jadi hana geupeugleh lom, nyan mandum najih. Ya. Kiban cit geupeugleh ata nyang ka tho ék bak boh manok, ha? Baru. Nyan ka beleh. Ya, karena teumpat watèe itoh jih bunoe, rhot lam ék idong. Ya. Paham lagi? Ya, meunan. Nyan salah saboh lé. Nyan karab poh 10. Ban peureulèe peugah haba beu, ka tanggai padum, 16. Doa. Atib tu'mataka tustajab. Diawali dengan pujoe. Dan seulaweuet. Ya. Diakhiri dengan seulaweuet dan pujoe. Ha, dan pujoe. Watèe dalam doa. Ya. Hana diawali lé pujoe dan hana diawali lé seulaweuet. Tapi watèe akhé ditong lé seulaweuet, tapi hana pujoe. Jadi? Ya, maka inan hana ikut sunat. Na perintah sunat. Bak doa. Sedangkan kunutnya lah doa. Nyan meunan ka warid. Hana tabalek. Teungku Haji. Nyan warid bak Nabi ka meunan. Hana peuleueh bak tanyoe walaupun na doa. Kadang mungkin tu na doa yang tidak dimulaikan dengan pujoe dan seulaweuet. Berarti meunan warid pada Nabi. Kiban langsung ya Allahumma hdini fiman hadait. Nyan ka doa. Teuma pakon hana geuwali deungon pujoe? Meunan nyang ka warid. Warid bak Nabi, berarti meunan nyang ka neupeubuet Nabi. Bèk peugah teuma ya Arab, na keuneuk lôn jak u Arab, nyan hase droe. Mati. Sebagian kan ya, perintah itu mandum lima. Kiban? Allahumma hdini fiman hadait, nyan selanjutnya, imum ka geuieng, sebagian makmum ka geukheun keudroe. Fa innaka. Fa innaka. Padahai bak perintah jih kheun mandum lé imum. Han, inan geuyue iem. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, tawallana fiman tawallait, barik lana fima a'tait, wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Piôh kan? Inan geuterhenti. Surah inan pakon berhenti, malah bak Qur'an inan hana berhenti. Tapi lam kitab terhenti inan. Maya hu mana lôn lupa tu. Lam surah nyan hana soe bantah, masa Covid di bawah nyang guna lam kitab dia berhenti. Geuyue iem pada imam bahwa masing-masing kheun pribadi bak tanyan. Ya, sampai treuk baru seuôt lom amin, watèe kheun, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Amin. Karena pakon seulaweuet nyan adalah merupakan doa. Hai meunan. Maksud. Ya, jeuet. Tidak kala ataupun taeu, tak tanya bak Abu lam terjemah. Ya, meunan. Tengok pi beuet na tapi. Ya, meunan. Ka. Ha, beuka, nyoe biôh teuk lé. Pakon lé geuyue seumbahyang uroe raya? Karena seumbahyang uroe raya nyan adalah sunat nyang muakkad. Bahwa ureueng nyang na geuseumbahyang uroe raya nyoe, uroe raya haji dan uroe raya puasa, nyoe merupakan tanda daripada ureueng agama Islam. Nyoe inoe geupeugah. Nyan soe kheun, salatul Aid sunnatun muakkadatun wa syi'arud dini, geupeugah. Nyoe neukheun lé Imam Ghazali, lagèe nyan geupeugah. Bak tanda nyoe, bunoe na geugaséh sidroe ureueng geutanda Islam. Kadang-kadang bunoe. Oh, alamat. Sembahyang bak uroe raya Uhud dan uroe raya Ibrahim. Oh, inoe. Hana geuseubut ureueng inong, ureueng agam. Pihak ureueng inong diban. Nyang keu lagèe nyang geuseubut, berarti tanda bahwa teugeukheun idéh likot masalah ureueng Islam kiban. Ureueng nyang watèe geukheun muslimin, hai tamong muslimat. Meunyoe geukheun muslimat, hai tamong keupada ureueng agam. Meunyoe geukheun muslimin, hai tamong keupada muslimat. Watèe geukheun iman, nyoe tamong keupada inong dan agam. Jeuet, i tamong. Hana jih, meunyoe geukheun muslimin, nyoe berarti deungon jamak muzakkar. Kalimat wal. Kiban? Watèe geusambung kalimat wal dan budaya. Dan segala ureueng muslimin, karena inan jamak muzakkar. Meunyoe jamak muannas, nyan tertentu. Ya, meunan jih ngon lam ileumèe saraf. Nyoe muslimin. Bentuk perintah ureueng inong. Kon bentuk perintah kepada ureueng Islam. Tanda bahwa ureueng Islam, ureueng nyang na geuseumbahyang bak uroe raya. Rot keu ureueng inong, watèe keu muslimin. Mata nyoe pakon, ladôm tatakyin. Dan tabaca doa, "Wal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat." Nah, ureueng meuiman nyang Islam, dan ureueng meuiman nyang agam, dan ureueng meuiman nyang ureueng muslim nyang agam, dan ureueng muslim nyang inong. Watèe geukheun muslimin, nyan itamong keupada muslimat. Watèe geukheun si sabi, nyan itamong keupada aneuk miet agam dan aneuk miet inong. Nyang inan meudeh, watèe geupeugah lam kitab fiqah. Meunyoe geukheun isabiyah, na teutanda. Isabiyah apabila itôh, nyoe hana meumada deungon tapeurencéh. Jadi lagèe nyang geupeugah lam kitab Bajuri. Maksud i aneuk inong. Walaupun keudeh gohlom ipajoh makanan sesuatu yang menguatkan, nyang jeuet keu tiga jih. Nyoe watèe keutika itôh ié nyan hana meumada tacok ié tapeurencéh dan talap juan jih. Tapi meunyoe ié si sabi, nyoe berarti ka teuntèe deungon ié aneuk agam. Ha, tu tanda isabiyah ka meunan, isabi lagèe nyoe. Ha, geupeugah idéh tu. Ha, meunyoe geukheun isabi, itamong isabiyah. Tapi meunyoe bak ié nyan birasyril ma'i, deungon peurencéh ié, nyoe han geupeuseubut deungon isabiyah. Isabi tok, geupeugah lom. Bermula isabiyah, nyoe berarti icok lé ié nyoe, alian baru iplè ié, baru ilhab lom, iplè ié, baru ilhab lom. Nyan ka suci. Meunyoe ié si sabi nyang gohlom ipajoh makanan seulaén moma ya si mai, nyoe berarti kiban jeuet. Ha, peurencéh ié, lhab, plè ié ka suci. Ha, meunan idéh. Nyang geutanda si sabi dan si sabiyah kon meunan. geupeugah lam Bajuri lumbôi 104. Ci neu ju 12 wie nyang tuléh. Juzuk nyang pertama. Meunan nyang ka meurumpok lé. Ha. Kiban na laén. Gaji apa 10. Na po peugah biu. Ha. Kiban na pasti lam ulèe lam goe. Bèk nyang ureueng seumeubeuet lé. Upak kueng ngon meuninggai ayah. Kiban na lalat. Ya. Ada nyang iwan. Kiban na teubi. Bang, kembali. Yo, dia lari jam. Bro, bro, bro. Dah. Ya, meunan. Apa titik that, yang penting meunan. Jadi, kau meunan ulôn. Ulôn nyanyi lewat jah. Wah, lewat ya, boleh.